Tasɣunt ikenniw ɣa ijifen. Neccin tameddit i d ɣa taregḥem. Neccin d anuri ikenniw ɣa yeḍfan. Neccin ma ɣ ridu xawem d ɣa iraɣan, xawem d ɣa iraɣan, xawem d ɣa iraɣan. D Ɛmina. Wi das ɣa yini? Ini-as ijj n waryaz yusa-d zeg umezruy. Aṭas n wussan. Ur-inu iɛlem-ayi belli wa tečči ca mliḥ. Ca igewwed-ayi da bra ma d icawer. Ɛmina, necc wa d-usiɣ ca a cem-ssenfeɣ. Usiɣ-d a cem-ɛawneɣ. Aqa-m numru-ya n tilifun-inu. Mara teḥdajed-ayi, raɣ-d xafi. Mezyan, ɛafak mara texsed ṣṣber xa iwar. Azeǧif-inu ixxaweḍ, ur ssineɣ mi yi-d-fekka, ur ssineɣ. Ɛad rux weddaɣ. Waxxa, wa beɛd ad sbeddeɣ ɣar ddeɛwa n ṭṭalaq. Waxxa, lmuhim, ad ssiwreɣ ak lmuḥami, waxxa ad ẓreɣ min ɣa geɣ. Min c-yuɣen a baba? Cafiq. Ɛawed Cafiq-nni ɛawed. Yak nniɣ-ak a baba lla uxa lla. Qa di sbiṭar a yeǧǧ. Iswa yarhaj iɣardayen. Qa tudart d rmukt. Lxalat-nni uḥenǧ ad raḥeɣ yiri n baba-s d yiri n murac. Maɣ necc min das ggiɣ? Qa ura d necc d ḍḍaḥiya. Ḍḍaḥiya ur ǧǧin baba-s waha, ḍḍaḥiya-ines ura d netta. Arfaq-nni din jar-aneɣ u din bu ṣṣbar waha. Awah a yeǧǧi, ṣṣbar-nni iǧǧa kulci. Imer i teṣbar tuca tmercant tiri qa wa itegg ixef-nnes lefḍiḥet-a. Wi ɣa iṣbaren a baba, wi ɣa iṣbaren? Ma d necc niɣ d bu ifiran, niɣ d necc niɣ d Cafiq. Qa maɛlik iṣbar bu ifiran u xaf iɛedd, niɣ iṣbar Cafiq umi s-nniɣ beɛda iqqan cuk nefɛeɣ, iri qa ura d ijjen zzag-neɣ rux itiri d ḍḍaḥiya. Awah a yeǧǧi, mac ma igga lḥal ɣami yura kulci. Uca iri teṣbared waha. Baba, qa mara nekka nessiwer zeg umezwaru, umi tqebred ddej, traḥed txedmed ak bu ifiran, iri Cafiq qa ɛawed a yeẓri tawiɣ-ak-d lmakla, tawiɣ-ak-d min ɣa tecced. Baba, qa mara neḍfar Firu, ad seqqax Ḥsen. Wah. Seqqa Ḥsen. Minzi irha ad yeǧǧ yan yizzi menwa. Kira s timamri ɣa ɛeqben wussan iɛdan. Maḥend kur ijjen dayen ɣa ad yeɛder falṭat yegga. Kenza. Ɛzizi, mani tuɣa tsafart? Tuɣa ndehnay wussan ɣa min izzan. Iwa d ur d ɣa nexda, qa neccin neḥdaǧ ick akid nexda. Aqqi, min dinna yeǧǧi? Nazu ṭaḥ-d ɣa Ṣaleḥ. Ɛawed? Mi d ufi rexbar-a? Necc d Si Ṣaleḥ zeg yarizen itkemmaren abrid n tarwa-nsen. Uma necc ac-nniɣ twaratin, rxar-nnec izzar. Min ixsen tarbiḥt-a? Xsen ad ac-awin iḥarraken. Ɛamni. Tameddit-a iḥarraken-nni ɣar issensen. Di lgaṛaj n lebda niɣ? La. Ad traḥeḍ ɣar Ɛabd, netta ad ac-ɣin mani. Balun ɣar-k yeǧǧa rxu. Itsemma ruxa yerra Ɛabid deg umkan-inu. Ana Ṛebbi ad ɛawed. Iwdan-a ḥḍan-c. Neccin neḥḍa-ten u neḥḍa xak. Mecḥar texsem? Teɛjib-aneɣ rḥar x min xaneɣ ssawan d abrid. 10. 5. 10. 7. Si Ṣaleḥ, nniɣ-ac 10. Waxa sidi, 8. Min ɣa d-yusa ɛawed wanita? La, la. Ɛemmas illa menṣaḍ idwal amenni waha. Labud ma ɣas ccak uzeǧǧif-nnes. Minzi yessen belli necc ɣari lmacakil? Ih, Amina. Tɣira ma tawid Ṣaleḥ zzay-s tehnid. Aqa-m rxu idur-d ɣam, am tɛajit-nni yeffɣen zeg iɣdi. Maca, mani tuɣa yeǧǧa zi lweqt-nni ar ǧexxu? U mayemmi idur-d rxu? Zeɛma ad yiri ha di texsayin? Qa ad yiri yexs ad iṭelleq uca ad yawi. Min teqqaḍ a Amina? Min teqqaḍ? Wah, ma ɣella. Ṣaleḥ ur k-isteqqim bu tudart. Tadruɣt i ɣa teɛdel tfalṭa i teggid. Texḍaḍ Menṣar maḥ ad tawid Ṣaleḥ. Sidi Ṛebbi dɣi ixeṭṭes-icem. Ucan a mmi-m d asimi. Rexxu Ṣaleḥ iɣḍar-icem. Teẓrid a Amina, teẓrid. Waǧi Menṣar yestahǧi-cem ktar zi Ṣaleḥ. Lxerb tbeddel. Lḥemdulillah. Bnam igga mi ɣef ɣa idwer. Ussa tsawent ad neqqeb wa. Ɣak lḥeqq. Ad newwet cwiya di ṣṣeḥ. Qa nɛeyyeq. Ɣak lḥeqq a Mimun. Cek benna bu mecraḍ ad yeznuza. Ccma yid muzzaɣ. Wellah ila xaneɣ aɣennij billah. Aḥic zi lfehmat ixwan. Lfehmat ixwan. Lfehmat a Bu Mecrat. Nhar-a ɣa ac-ssecneɣ lfehmat ixwan a Fiɣar. Bu Ifiran. Allah yehdik. D cek i ixsen a x-tejjed amu. As ɣa x-terked da ifiran-nnek. Tura d aryaz a Bu Mecrat, ah? Aci tɣir amu i ɣa neqqim rebda? Tekkes-id aẓru xs textat. Bilḥeqq ma ssecneɣ-ac Bu Ifiran min yeɛnan nhar-a. Tuɣa Bu Ifiran. Ijj n lweqt. Rux a lweqt tbeddel. Bu Ifiran, Allah yehdik. Gr leɛqer-nnec. Xarreṣ mliḥ. Qa min iqqa Bu Mecrat ɣas lḥeqq. Wah, ɣas lḥeqq. Minzi tmun mak faq ccɣer-nni. Ṭṭwasa-nwen qqin ɣari marra. Wellah ma fetḥeɣ kenniw. Lḥemdulillah. Cci nxeddem s lqanun. Qa wa din bu ca n lḥajet x yisem-inu. La walu, wa din ca. Tiḥuna-nni di ssuq. Timura-nni di ttejzi'at. Tettut-tent tinani? Cci znuziɣ ssima di yajur wa. Inni umi teznuza maca ssneɣ-ten, ad asen-tcehd. Ixeṣṣ ad tessned ijj n lḥajet. Qa cek tuɣa iteffeɛ rman kucc. Attention. Kan cci ǧa teṭṭef tmenyat n xwa. Qaɛ wa teqqimed tessned mani tɛejjned a Bu Ifiran. Wa tessined min tegged. Teɛma-c tudert. Mhic teffɣed xas. Aqa jar mux tettudert. Yessi-s mi ddant ḍeyyɛent-tent. Tira ddaysent axmid walu. Mani tiggwad, mani? Ih, ifiran-nni ɣa-k qqimen ɣa ad ac-nnḍen i yiri. Ac-smuɛḍsen amec n jjifect. La a Bu Ifiran. Lɛendac, wa tegged ca. Qqim tbedded wa tejjed ccmayt a xak tḥecn. Sexdem ifiran-nnec. Sexdem ifiran-nnec, teṭṭfed timesrayin deg ufus-nnec. Aqecman ṣṣɣel-nni di k-inufan, iffeɣ-d kif ca yemjahd. Indi cara Mina bla ma tacif. Maɣar a Menṣur? Maɣar tqesḥed ammu? Iri ijj d amjahd innufa zi tidet n tudert. Aqecret usqad d Idir ɣa ṣareḥ bla ma d-yessen min dinni. Maɣ min igga Menṣur? Yak cek isqaden Idir s ufus n ccɛab, tennid-as, ssen-iyi tegga kis lmaɛrifa. Amjahed, nhara ma taruz zi tidet. Qa Menṣur d ccek, amjahed d ccek. Xḍi drami truḥed ɣa Amina. Iri tejjit tranquille, min imsaren imsar. Baba, zeg wami d-raḥeḍ ad mɣet nṣareḥ skud ǧid gici. Yak labas mi ccun? La walu, a din walu. Weḥreɣ, akka ad raḥeɣ ad ṭṭseɣ cwiṭ. Mi cem-yuɣen a yemma? Mimi di tegged am uqac d yiǧǧi muǧǧi d leɛdur-nnem? Uḥreɣ zzayem d wur nniɣ am immuten. Teqqim da d abrusi. Hami wa zemmaɛ ad sebɛeḍ i lmacakil-inu d remḥayen-inu. Mayemmi da yettejjid? Ay di tehnit zayya tehnit cma d hniɣ ura d nnec. Ura d ǧǧan lmaɛica. Baba mi ǧǧa d ssabab. Netta yemmut yehna, necrextu nnuɣeɣ dayem. Ya Cayma, iwa samḥ-ayi xta mara. Ruḥ, ṭleɛ xafi. Adef. Kenza, adef, adef. Wa ufiɣ mani ɣa raḥeɣ. Qa ca a yemma, qa taddart ḥseb-itt taddart-inem. Ɛawdi, min cem-yuɣen, min din? Manawi? Mani ǧǧan lecwaɣeḍ n tmuɛent n zzitun i waɛdeɣ x baba. Wa tuɣa d am-nniɣ ca qa 11 xenni? Lla, wa d ayi-tennid ca. Maɣ mayemmi d-iggi lwakala twarat nneɣni? Jj-ayi zi lwakala a rxu, siwer-ayi x tmuɛent. Min d am-nniɣ mi d-iggi lwakala? Nniɣ-ac, mani ǧǧan lecwaɣeḍ n tmuɛent-inu. Qa mi d-iheggi lwakala ucax. Jj-ayi zi lwakala, siwer-ayi x tmuɛent. Zzenzeɣ-t. Ah? Wa ǧi min zi ɣa heggud a Amina. Mani ma 11 tinɛacin ad am-t-wceɣ. Nec wa ɣari min ɣa ggiɣ s tenɛacin-nnec. Nec xseɣ tamuɛt-inu, ad ggiɣ taɛawniya s zzitun-inu. Tuḥdaǧ ɣ tmenyat. Tuca zzenzeɣ-t. Min ɣa ggeɣ? Baẓ. Baẓ a Ṣaleḥ. Din ɣa mi c-ssneɣ, nec di tamara. Semḥeɣ di wenni tuɣa t-xseɣ, uyiɣ cekk. Cekk di kurpa-nnec ucɛan-ayi yemmi zi sbiṭar, minzi tugid ad teqqimed ad teḥḍiḍ. U truḥed teggid lɛamaliya, wa teqqimed taruḍ ma ḥedd ad nexlef mmi-tneɣ. U tkemmred, ruḥ teɣḍaḍ ayagi ictan cen yeǧǧic. Nta cɣayni? Nta cekkiɣ? Mayemmi di tɛeddabed ammu? Mayemmi a Ṣaleḥ? Mayemmi di tegged ammu? Min di tuḥsed? Qa nec melleɣ manaya. Melleɣ. Melleɣ a Ṣaleḥ. Mayemmi ɛad, mayemmi? Ɛad tamuɛt-inu tamuɛt-nnem. Maci d ijjen. Ax, a Ṣaleḥ. Ax. Ssi Ɛebslam, yak labas, min d ak-yuqɛen? Ur din bu labas nci a Nawal. Ur din bu labas nci. Nawal, nec helkeɣ. Aqf-ayi ira k-ɛeffen. Tgid ci n ddwa niɣ tuzzred ca x ixef-inek ma walu? Maɣ mi ira tqeyyareɣ tgaɛadeɣ ukki ɣer Rrbaṭ. Maca ruxa ṣafi, qeḍɛen-ayi rrayes. Nnan-ayi ula bud ad tged chimio. S wayenni semḥeɣ g lbaladiya. Jjiɣ da bu ifiran itegg min ixs. Nniɣ-as i nec mimmi. Ca ad mmteɣ, ad mmteɣ. Lla a Ssi Ɛebslam, texḍid g manaya, tafed gi ci manaya. Ira ǧi cem, ira ɛad aqi g lɣalaṭ. Cem tesfaqded-ayi. Tewcid-ayi tizemmar. Tejjid-ayi ad xerṣeɣ g waṭas n tmesrin. Xseɣ ad cem mi ɣa mmteɣ, ad mmteɣ hniɣ. Qa ci awal-nni a Ssi Ɛebslam. Maci neqqaɛ ad nemmet. Qaɛ din ɣa naḥ. Lmuhim, min a zzuɣ ad iniɣ, nec aqa-yi akim gi marra min tegged. Ukaɣ c ad ayi-tɛawned ad neggez n sbiṭar. Allah ya weddi. Aqa-yi da nit bac ad geɣ kta zi tzemmar-inu. Walakin ij n ḥajet. Ur ǧi bu kid ma tfeǧǧeɛ? La, la, madame, la. La. Ila tfehmed waqila lwizara n ṣṣiḥa, yak? Wah, ira ṭelben-aneɣ kruki n tmaḍ. Waxxa. Tessned, d nec a ɣa yetkelfen simana-ya. Ɛafak a Nawal. Ɛafak. Ɛzizi, mi c-yuɣen? Is-ikka Yidir? Iffeɣ zik. Xseɣ ad am-iniɣ ij n lḥajet, aqa-t ɣari d aɛebbus deg wur-inu. Ufiɣ umi t-ɣa iniɣ. Iḍher illa ca n lḥajet teqseḥ. Ur t-qqar i ḥedd. Mara wa day-t teggid bu ṭṭiqan, nehra ma tennid-ayi-t. Yidir. Mi t-yuɣen? Mačči ca denbi. Teqqar. Muckil iqseḥ xafi ad as-iniɣ tidet. Iqseḥ xafi ktar ad as-iniɣ wi t-yiren. Ur day-qqar ca illa d mmi-s n bu ifiran. Ijj-it-id ak ca n icten zi tinni xef itɛedda. La, la. Ktar zi manaya. Acu mi ɣ-teqqad? Iqder had. Mi xir tsawaled? Xak. Belleɛ udem-im. A sidi, inna-c baba-c taddart-a d tameẓyant. Ixeṣṣ-ac ij n taddart ira temɣar cwayt. U ixeṣṣ ad teqḍid x ṣṣareḥ d bu ifiran, mḥend ad trihid ak tudart-nnec. Tidet a baba? Ah, tidet. Taddart ɣar-k rḥeqq. Ca n tḥajet nniḍen ad ayi-tsamḥed. Iwa zeg zinni temɣawred ur das-tennid ca min d-am-nniɣ. Min das-ɣa iniɣ? Ṣafi tettud. Wa lmuhim, mani ixeṣṣ ad. Yiwi reɛqer ɣari. Wellah ila ttuɣ. Iwa qa din zdat ministre. Min akken zaynu. Narzu traḥed ɣar Amina, tamɣart n Ṣaleḥ. Mayemmi nec? Ma ɣa t-iḥec cekk Yidir? Baba, ur d-iɛǧib ca g ussan. Nec ma ɣa triḥed? Kenza ɣas lmuckil ak Ṣaleḥ, mara yufi-t a t-ineɣ. Mi c-yuɣen a baba d ugid ad traḥed? Akka ad iwet cwiṭ n leɛwin. Raja Ɛzizi, a c-sɛefeɣ. Lḥemdulillah, imma aqa-t mliḥ. Zeg wami yexdem Jabir, qa-neɣ lḥemdulillah. Subḥan Llah, xmi waǧi d netta. Iwa qa d Yidir i iǧǧa d ssbab n manaya. I maɛlik waǧi d Yidir, ad iweṣṣi min d-as-imsan. Iwa beɛda yettajja xas ci ma yettu-t. Wellah ma ssneɣ, xmi din ca n ḥajet jar-asen. Maɣa? Jabir nkum min ixeddem? Ca n ḥajet am l'informatique, kul ma ssiwreɣ akis, iqqar-i cem wa d am iruḥ, yak ticɣem 8 i wasqa. minzi ɣa tegged. Ad tadfed ad teffɣed, ad ayi-tafed trajiɣ cem. Lla, wa zemmaɣ. Cin ḥaca daxer-inu teqqar-ayi qa wa tidef ci. Zeɛma wa ɣa minzi ɣa tegged, yallah. Tessned mayemmi ugiɣ ad raḥeɣ ɣar tmeɣra n Ṣaleḥ? Lla. Minzi Yidir d mmi-s n Amina. Wa d ayi-yeqqa ca illa Ṣaleḥ d baba-s. Wicɛeɣ-asent ass i di ixreq di sbiṭar. Tuɣa cemmḍen-ayi ur. Cḥal kkiɣ necc tmuniɣ ak Amina. Aruɣ tinɛacin ḥima negg urar. Ɣa uneggarut ad d-yas Ṣaleḥ ad t-imrec. Maɣar cek d Ṣaleḥ tuɣa kenniw d imeddukar? Ktar zeg neddukar. Tuɣa-neɣ am wumuten. Wa ntemsebḍi.